Felicidades, hoy en tu día. Hola Facundo, te saludamos. Feliz cumpleaños con alegría. ¿Por qué? Hace 3 añitos, un día como hoy, tú empezaste a vivir y ahora estamos juntos. ¿Quién es Facundo? Mira, toda tu familia cantando para ti. Venga, Teresa, por aquí, que venga. Por el costado. Eso. Y todos, saltando. Vamos, Facundo, feliz cumpleaños. Y la danza. La tetera. Facundo. Vuelta. En el bosque mientras el lobo no está. Juguemos en el bosque mientras el lobo no está. Abajo. Adelante. Ahí atrás. El pollo Pepe come mucho trigo. Mira cuánto trigo ha comido, una montaña de trigo ha comido mi pollito. ¡Piu, piu, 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 piu! ¡Ay! Y se comió una torre gigante de trigo. Por eso tiene un fuerte y grande. ¿Ahora qué será que tenga fuerte? Unos músculos, un pollito musculoso. Vamos a ver, a ver. Un enorme pico. Yo quiero ver. Abajo. Que los cumplan feliz. Ay, que los cumplan feliz. Que los cumplan felices. Hasta el año 3000. Facundo, mi amor, cierra tus ojitos, pide tu deseo y sopla tu velita. Muy fuerte.